Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir videoda beraberiz. Çocuklarımız çikolataları çok severler. Çok yerler. Kış aylarında çikolatanın yerini tutacak. Şöyle bir tarif vereceğim. Herkes, birçoklarınız biliyorsunuzdur ama bunun orantısını ayarlama açısından böyle bir video çekiyorum. Tahin pekmez. Şöyle dut pekmezi veya keçi boynuzu pekmezinden alıyoruz. Çalkaladım ben bunu daha önce. Böyle bir miktar koyuyoruz. Bunu ölçüyle de koyabilirsiniz. Ben göz kararı yapacağım ama ölçü böyle. Bu şekilde bir çay bardağı kadar koydum. Ve tahini üstüne ekleyeceğim. Bu tahin miktarı yarı yarıya yapmıyoruz. 1/3 oranında yapacağız. Bu tahini de çalkaladım, dibine oturuyor. Oturduğu halde olmasın. İyice çalkalanmış olması lazım. Bunu da göz kararı atıyorum ama 1/3 oranında atıyorum. Ben alıştığım için biliyorum. Yani bir çay bardağı kadar pekmez atarsak 1/3 çay bardağı kadar tahini atacağız. Maksat burada pekmezi sevdirmek. Pekmez yemiyorsa çocuklar tahin attığımız zaman biraz daha farklı bir tat veriyor. Ben de çok sevdim. Kilo yapar diye yemiyorum. Kilo almayan çocuklara kesinlikle yedirebilirsiniz. Kilo aldırır, iştah açar. Çok güzel. Bir de soğuk algınlıklarına karşı da korumuş oluyor pekmezin. Bu etkisi var. Çok güzel etki ediyor. Soğuk algınlığına karşı hem koruyucu hem soğuk algınlığı olduğu zaman öksürüklere çok faydası var pekmezin. Tahinle beraber tüketildiği zaman da çok güzel oluyor. Şöyle bakıyoruz kıvamında. Biraz daha tahini ilave edeceğim. Rengi biraz daha açık renk alması gerekiyor. Ben oradan ayarlıyorum. Faydalarını saymakla bitiremeyiz. Tavsiye ederim. Her çocuk sever diye düşünüyorum. Hele çikolata seviyorsa bunu da sever. Bu karıştırmayı iyi yapmamız gerekiyor. Küçük çocuklara da verebilirsiniz. Yani bir yaştan küçük bebeklere de verilebileceğini düşünüyorum. Ben çok emin değilim. Ben veriyordum. Çünkü pekmezde alerjik bir durum yok. Ağır gelmemesi için çok vermemek lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Şöyle bir ekmek parçasına da sürerek bunu test edebiliriz. Çikolata sürer gibi böyle sürebiliyoruz.